ho! Mae'r diwrnod mawr ar fi'n cyrraedd wyddoch chi. Gobeithio'ch bod chi gyd yn edrych ymlaen at ddydd Nadolig. Dydy e ddim yn bell nawr. Ydych chi'n llawn cyffro? Dwi'n siŵr eich bod chi. Rydym ni gyd yn paratoi i fynd o gwmpas y byd cyn hir. Ac mae'n mynd i fod yn siwrne anhygoel yn ni nawr. Dwi'n siŵr bod nifer ohonoch chi yn ceisio dyfalu sut ydyn ni gyd yn mynd o gwmpas y byd mewn un noson. Wel, mae'n syml. Chi'n gweld, i fi, mae un eiliad fel awr, awr fel diwrnod, diwrnod fel mis. Felly, wrth gwrs, mae'n digon hawdd i fi a fy ffrindiau. Mae gen i hefyd car llusg ar ceirw cyflymaf erioed. Ac wrth gwrs, dim ond fy nhî mi sy'n cael hedfan ar noson Nadolig. Ond dwi angen eich help chi hefyd, a chi sy'n mwyaf pwysig. Ar noson Nadolig, pan fydd eich oedolion yn dweud wrthych chi am fynd i'r gwely, beth ydych chi am wneud? Ewch i'ch gwely ac ewch i gysgu yn syth. Nawr, mi fyddai'n gwybod os ydych chi'n cysgu. Mi fyddai'n gallu'ch clywed chi. Dwi'n gwybod eich bod chi'n chwrnu. Wel, mae pawb yn chwrnu. Mae hyd yn oed Rudolf yn chwrnu. Ble ddylwn ni adael yr anrheg? Wrth y gadael? Ar y soffa? Dan y goeden? Neu ddylwn ni adael yn yr un lle ag arfer? Ie, dyna be wna i. Adael yn yr un lle ag arfer, dwi'n meddwl. Felly, tan i mi allu galw noson Nadolig pan fyddwch chi gyd yn cysgu'n sawnd yn eich gwlau. Gobeithio y cewch chi Nadolig ardderchog. Nawr, byddwch yn dda, cadwch yn ddiogel, ac wrth gwrs, gwnewch yn siŵr eich bod chi'n cael digonedd o hwyl. Felly hwyl fawr a Nadolig llawen.